Құрметті көрермендер, өздеріңізге арналған бүгінгі концерт бағдарламамызды көрсетуге рұқсат етіңіздер. Бағдарламаның жүргізушілері Сәуле Ахметова. Данияр Жексенбиев. Алғашқы нөмірімізде Құрманғазының күйі Бал Браун. Орындайтын халық аспаптар оркестрі. Бақ берекен, ақайлар бастауларым.
Бишлер тобының орындауында келіншек бе? Ансамбліміздің белденшілерінің бірі Ардақ Сыдықұлы. Алтыншаш Амирбекова, Тумархан Сыдықова. Thank you.
Дебют. Арай хорының солисі Полина Бастанжиева бүгін бірінші рет жеке дауыспен орыс халқының «Ой, снег, снежок» атты өлеңін орындайды. Югапо полю завыла, ой, лето, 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 на свидание, наверное, не торопится никто. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Бьет по стеклам, бьет по крыше, бьет по каменной трубе, не глухая, слышу, слышу, мне самой не по себе. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Через это завывание, через белую пургу, на десятое свидание я сегодня не пойду. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Ой, снег, снежок, белое сияние, под окном, дружок, значит быть свиданию. Ескендір Хасангалиев. Аулым әнім. Орындайтын арай хорының солисі Рашиля Алтынбаева. Жолданым
Ирли Зайпты Абай мен Гаухар Өтеевтер. Қарлығаш орындайтын күміс көмей әншіміз Күнсұлу Ермаханова.
Дегенде шапи баяу, шапи баяу. Атамда тауа байла, келсем жая. Thank you.
Ескендір Қасанғалиев, күндейдарлы Қазақстан, орындайтын арай хоры. Және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері профессор Қанат Құлымжанов. Опера саңлағы Күлсұлу Ермеханова.